Nyob zoo tsoom phooj ywg, no yog peb taug daiv, tab tom khi nqaij, muab nqaij ntxias ces tuaj kaw ces muab hnab yas khi rau xwb na, li nej pom no. Muab hnab yas dawb khi rau ces kom saib nws ya mus rau khej twg ces koj nce ntoo saib xwb thiaj pom hnab yas dawb no na. Khi hnab yas lwm yam mas tsis pom li na, hnab yas dawb thiaj pom zoo na. Hnab yas liab mus rau lwm yam ntawd tsis pom li. Ntawm no ces peb neeg tsawg tsawg thiab ces kuv thaij tsis tau thaum nws ya saud rau nej saib yom, ces nej txhob xav cas thiab. Ces txuas ntxiv ntawm no mus peb mus saib rau qhov peb khawb xwb na no na. Ntawm no na, ntawm no peb khawb kiag na na. Peb twb nrhiav tau xub dais no peb tab tom khawb ntawd na. Raws li qhov nej pom ntawm no, taws tsau hlawv ces txhawb tuag ces khawb xwb na. Xub dais no vam heev na, xub dais no na, coob tiag tiag. No mas yog neeg tsis coob mas khawb tsis tau, vam dhau lawm tsiv tsuj plaws. Kiag kom nram koj kom siab tuaj, kom qe tuaj. Tus koj tau tuag. Nyob ntawd, nyob qhov no hauv ntawd. Ncaj qhov ncho pa no hauv. Khawb kom qe zog nrad. Plaws tam no ntsiag tas txhob txwm koj tsam ntsis sau hauv. Tsam poob los kub kom. Lub taub twb nyob no ne. Tuag tej twg cas ntawd xwb. Tuag tib pob, tuag dais tshwm tuag tib pob ntawd ho. Qhov no nws qhov tshwm yog, tab sis mas tsis tau chaw muam nws ces muab tho nws ces loj xwb. Ua los kawg xwb, lub taub nyob, puas tab lub taub nyob tus no. Thiab tsam nws ntiav tod xwb yog. Thiab tsam hauv muaj cag nws ntiav ntawd xwb yog. Qhov dav mas dav kawg. Vam tiag tiag lawm tau na. Tau lub no ntag lawm. Txaij zees no. Txaij zees nej pom no na. Pliag khawb tau saib loj npaum cas. Puas tab peb xuas av txhub xwb tej no na. Taub tawm tub loj loj. Ua, cov ntshai kawg. Cov niag koj, cov niag no plev tsis tau koj. Ces npaj rawv tsau xwb na, npaj rawv tus tsau no mas tej tus tsis tau tuag ces ntsws kiag xwb na. Tshuav tej tus qaug tsis zoo ces hlawv dua. Nqaij no. Ub, mus pas dua dais ces di ntsis xwb. Tab tawm ne. Koj ne, cas khoob lug lub qhov no. Lub puas tab tau mus no mas. Tab nkaus lub taub twb nyob hauv no txhij txhij na. Yog, tab twb tawm ib phaj no es. Yog kws, no xwb yog. Ntshai tsam poob mus nraud. Nyob koog no hauv xwb os. Twb yuav dhau. Ces kuv muab khawb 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 kom dav mus tus no. Muaj pob zeb dhau. Ub, daim no txhob muaj pob zeb ntshe yam. Muaj cag ntoo dhau tab tom txiav cag ntoo. Na, khawb cov mus ua koj coj mus no. Mus qab kawg na. Khawb cuag pov qab kawg ib si. Tag kis mus ya ya saum tus tsev mus. Cov no mas coj mus hlab xwb. Tau kiag lawm, tau kiag xws li nej pom no na. Me nyuam dais na. Tej no peb khawb lub hli do nws tsis, nws tso tas xeem ntau tsis muaj na. Me nyuam muaj tsawg zog. Tsaib no peb khawb koj xub pem ces thiaj heev tshaj plaws xwb. Muab zoo vaj zoo tsev nyob. Yuav hlais no xwb cas. Koj, cag no na. Maj mam hlais. Koj rab koj cuab no muab kuv rab no hlais nyias na. Ok, cov nas li nej pom no los lawm. Nej cov nyiam khawb dais thiab xim dais, ntsia no na. Rov qab tau kiag daim los lawm. Loj tiag xwb daim. Luaj nkaus vav xwb daim na. Nej ntsia nkaus me tab sis mas hauv no luaj nkaus vav na. Loj tiag tiag lawm. Tso tas lawm tsis tshua muaj me nyuam. Loj thiab zoo nkauj tiag tiag, nej cov nyiam khawb dais ntsia ntawm no. Ciaj ne. Coj mus hlab tag kis xwb. Nrov. Teev kawg thiab na. Cov hla ib tas tuaj mus. No na, nkauj tiag tiag. Teev tshaj plaws li lawm, leej twg xav yuav los kuj sau ntawv tuaj nug tau na. Qhov no mas peb ib xyoos no peb yeej khawb txhua xyoo li os. Yog leej twg xav yuav no los kuj sau tus nqe tuaj nug tau. Nyuam dais mas qab tiag tiag tsoom phooj ywg. Peb cov nyiam noj dais no mas pom li no xwb twb los qhov ncauj. Ho nyob li lawv ib txhia lawv tsis nyiam noj mas lawv tias tsw mos dhau thiab no lauj. Kuj tsis paub cov ntawd thiab yog nws xav nws li cas. Nej cov kheev noj dais los mus lawm nej paub tias qab npaum cas na yom. Muaj ces muab hnab ya no xwb. Tua no koj rau. Koj ces mas tuaj yuav tshuv rau koj tuaj mus xwb. Ces peb muab hnab ya thuav. Yog peb khaws cov mos laus coj mus kib noj na. Laus ces txhib dhau lawm coj mus kib noj xwb. Muab daim no koj tso pem no ntag. Muaj pob zeb dhau tsis tshua ntau daim heev. Zoo nkauj tiag tiag. Es kawm huv tus es na. Tus lam loj tiag tiag. Tso kiag hauv hnab ya ntawd rau tag. Cov nplauj lawm. Nkauj tshaj plaws. Muab kuv raj tsev no hlais tuaj, no nyias koj hlais. Cov dais no mas yog txhob mus cog ntoo loj heev. Dais, muab dais yeej xav kom loj kawg tab sis ua nyuaj dhau. Ua yog txhob muab cag no tuaj luaj nkaus koj xum. Tej daim no tso tas. Ntau kawg, txawm nyob qhov chaw phem mas loj heev xwb no na. No na, yog peb xub dais uas peb taug zaum no na, khawb tau ntau npaum li no xwb na. Tau pab mam li peb kawg qhov ntawd, peb kawg plaub kawg. Peb los sib ntsib li no xwb yom, peb tseem mus taug xu ob thiab na, tshuav xu ob kuv mam li coj peb mus saib cov pleb cov nej pom no na. Nyob zoo nej sawv daws yom.